Haleluya, siyambonga kakhulu bazalwane, uhambe nathi luviki lonke kwaze kwaba yiSunday namhlanje. Esithi inceku kaNkulunkulu uDavidi, ngenani emasangweni akhe ngokubonga nasemagqekeni ngendumiso. Soya uNkulunkulu singena ngendumiso emagqekeni aNkulunkulu. Baba wethu longcwele, uNkulunkulu omuhle. Sizothi bayethe Jesu, bayethe Thixo omuhle. Usethwele Nkosi iviki lonke kwaze kwaba la. Baba wethu longcwele, siyathandaza egameni likaJesu, khulekela wonke umntwana wakho uNkulunkulu wami longcwele. Sangena Nkosi yami inkonzo yendumiso, kube yilona loyo akhumbule indumiso uNkulunkulu wami longcwele. La Nkosi yami Jesu safundiswa samiswa esisekelweni ukuthi siyomdumisa uNkulunkulu kulolu suku, siyobheka emuva sibuke ukuthi Nkosi usendlulise la kusukela kuMonday kwaze kwaba la. Ah Nkulunkulu, siyabonga esukwini lendumiso ukuthi wena Jesu udovela uNkulunkulu wami longcwele, udobhodla emabhrentshini wonke, emabandleni wonke uNkulunkulu ongcwele. Lapho Nkosi yami ngeSunday bema phambi kwakho bakudumisa. Ake Nkosi yami usifundise indumiso, yilona loyo Nkosi yami angene ngendumiso. Baba wethu longcwele, sikubabazo wasifela, sikubabaze uNkulunkulu, uwasithenga ngengadi yakho, lowasithenga ngenani eliphakeme. Ah Jesu, siyakubonga uNkulunkulu omuhle, kumnanzi kuba kuwe, dwala lensindiso yethu, kumnanzi ukuhlala kuwe Jesu ongcwele, ukuthi nje ungibayethe, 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 phefumulo wethu phakamela kuwe uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga Babe, siyabonga mdala lensindiso yethu, kuhambe nathi Nkosi, singebantwana bakho, uhamba nathi uNkulunkulu. Ah, usijabhisanga endleleni uNkulunkulu wami longcwele, ingakho Nkosi sikhona nakulomnyaka, ngoba wena uNkulunkulu ongenanjabhiso. Baba wethu longcwele, siyayikhulekela ke Nkosi yami inkonzo yendumiso uNkulunkulu wami longcwele, emabhrentshini onke, emabandleni onke, emhlabeni wonke jikelele, yilona loyo lowathola umusa wensindiso, finyelele kukudumiseni. Siyabonga.